kasih nian, balik lagi bersamo Cek Edi di Grebek. Pemirsa, niat ati pengen punyo motor anyar, dak taunyo keno budike oleh wong yang baru dikenalnyo, yang ngaku begawe di salah sikok dealer motor Honda di Palembang. Atas kejadian tersebut, korban Renenda laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami Renenda, salah sikok wargo yang balek di Lorong Nusantara, Kecamatan Seberang Ulu 2, Palembang, sudah menjadi korban penipuan oleh wong yang baru dikenalnyo, yang ngaku kalu begawe jadi sales di salah sikok dealer motor Honda di Palembang. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban ngenal terlapor inisial AD yang ngaku begawe jadi sales motor Honda dari ayuknyo. Karena menurut korban, ayuknyo pernah ngembek motor samo terlapor, terus korban nelpon terlapor nak mesen sikok motor Honda merek PCX. Sesudem itu, terlapor minta duit 5 juta buat tando jadi, karena korban percayo langsung transfer duit yang dipinta terlapor. Idak cuma sampe situ, ruponyo terlapor jugo minta kirim duit lagi sebesak 1,5 juta dengan alasan supayo dapat potongan hargo. Korban yang pengen punyo motor anyar laju transfer lagi samo korban dengan perjanjian motor korban bakal keluar tanggal 5 Maret 2025. Cuma sampe tanggal yang sudah dijanjike terlapor, motor belum jugo dateng. Korban sempat nelpon terlapor, cuma HP terlapor dak aktif. Korban jugo ke rumah terlapor, ruponyo terlapor sudah pindah. Atas kejadian tersebut, korban laju kehilangan duit sebesak Rp6.500.000. Ngelapor ke apo sini cerito, Ki? Ya, tindak penipuan, Kak. Penggelapan DP, tanda jadi kalau kami beli cash motor. Terus? Ya, yang terlapor tidak ada informasi, tidak ada info, tidak ada menghubungi, sampai sekarang hilang, tak ada kabar. Kito kenal samo wongnyo, ya? Kenal melalui Ayu, karena sudah pernah transaksi sama dia via kredit dan sama kami cuma via cash kan. Jadi ya mungkin terkolak karena cash ini. Kito nak ngembek apo itu tuh? Unit motor PCX 2025. Sudah kerugian kito berapo sudah? Kerugiannya sudah tertransfer 6.560.000. Sempat kito telepon ndak terlapor itu? Sudah ditelepon, ndak bisa dihubungi. Nah, kito sempat ke rumahnyo dak? Ke rumahnyo, posisi rumahnyo terkunci. Mak ini, laporan korban sudah diterima pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.